Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wã yadme biis n kod vẽenem tɩ bãmba bee tʋʋm zĩigẽ wa tẽngã pʋga la pʋʋsgã zĩisã yiibu. Zĩiga yembrã pʋʋsda midi n loog minim 40. Zĩiga yembrã pʋʋsd zafara 13 heures bɩ ya 13 heures 30. Donc la bãmb gãngrame n bas bãmb zĩig wã n pʋʋs 13 heures 30 n piʋʋg sora kẽng kote wa yembrã n tɩ pʋʋs 12 heures 40, tɩ nebã rat n yet yẽ sẽn maanda dĩinã pʋgã pa sakre, yẽ sẽn gãng misr n kẽng misre t'a pʋʋsgã pa reede, ka manegde, tɩ yẽ me kot vẽenem yel-kãnga. Alhamdulillah, lekr sẽn be pʋgẽ yaa sɩda alislam koɛɛ-koɛɛga tõnd gomda wakat fãa. L'islam tõe n gãnga misr n kẽng misre, l'islam tõe n gãnga misre n kẽng misre n tʋg n kɩs wakat. Bala rũndã mikame tɩ misã wa wʋga la karendbã paoodem. Limam ning nasa pa sõma ye, alhamda pa sõma ye, a sood-dãmb sãnda pa sõma ye, wakat ning sẽn yaa karem n vẽnega n na n leb n yãam tɩ baa karem n solg zafar la n sare. Yẽ me meng sã n na n pʋʋse tʋʋlame. Limam ninge rɩkda taba, ne yũuda sigaare, limam nina pẽeda pemi be wa la a karda la a tʋm yel-gãndi nebã sʋka n leb n pʋʋsd neba n pa na n pʋʋs yẽ poorẽ tɩ Wẽnd sã n bʋ tɩ ned a to be n yaa propre, n yaa yɩlgemde, tõnd me gesg wɛɛngẽ n yɩɩd na n tɩ pʋʋsã yẽ poorẽ kɔa. Yãmba ne tʋʋmda yaa manega ka zoe taab nif wa. Donc zĩ-kãnga tõnd yeta wakat fãa, l'islam sã n tõe n gãng rɩ-sõrã n kẽng rɩ-sõrã n to n tɩ ra rɩɩbo, fo sãn tõe n gãng raaga n kẽng raaga to n tɩ ro, fo sãn tõe n yõsg zaka n kẽng zaka to n tʋg n bil n pag n le furi, d bãng tɩ fo tõeme n leb n gãng misr n kẽng misr n tɩ pʋʋs. Naam, nebã tikda hadith ning wa yetɩ la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, tɩ lislaam ba tẽ n sẽb duk n gãng misri n kẽng misri rãllame tɩ ya misa wa tãaba, yaa Wẽnnaam doogã sẽn be Maka Kaaba, yaa nabiyaam misrã be Madina, yaa Baitul Maqdis. Yẽ yaa sẽn yaa safare wa, yẽ yaa voyage, yõ ka voyage ye. Bɩ d bãng yaa tɩ sã n mikame tɩ yaa voyage n na n toglg n bao pẽneg ne misrã, la yẽ la sẽn yeta la yõ yaa sẽn na n tɩ kɩs farila wa, yaa sẽn na n kɩs faril ning Wẽnd sẽn dogl fo wa. Fo me ratame tɩ tʋʋmda Wẽnnaam doka zugu fo zugu, tɩ tʋʋmda yaa sẽn manege pa sẽn na n tʋm la paam meng bala tɩ yaood ka be alkiyaoomba. Sã n mikame tɩ ma-biigã sẽn sokda bãmb pʋʋsd misr ninga wa n gãng n kẽngd misr ninga wa pʋʋsda wa zafara 12 heures 40 midi sẽn loog minim 40, la min ning n pẽ bãmba pʋʋsdame wa 13 heures bɩ ya 13 heures sẽn loog minim 60, tɩ bãmb gãngd n kẽngd ka wa n dat pʋʋsgã rẽnem lɛɛra tɩ b yetẽ tɩ pa zemse tɩ fãa yaa pʋʋsgo, fãa ka pʋʋsg ye. Wala yaa fãa yaa Wẽnd la pʋʋsgra, la pʋʋsga yele sõm yɩɩda taab wa rĩnga fo sãn kẽ premier classe yaa ne deuxième yaa yembr avion pʋg la pa yembr wa diinã pʋgẽ me fo sãn dat pʋʋsga rẽnemã lɛɛra yel sõm kẽng n bee pʋgẽ wa. Ibn Mas'ud radiyallahu an soka nabiyama alayhi salatu wassalam di tʋʋmã pʋga tʋʋm bʋgẽ tɩ yɩɩd nonglem Wẽnnaam nengẽ tɩ as-salatu fi awali waqtiha, fo sẽn na n pʋʋs pʋʋsga a rẽenem lɛɛra wa, a rẽenem lɛɛra wa. Donc wala 12 heures 20 ka 12 heures 15 zafara kẽ Burkina ka wa tɩ yɩɩd waoogdɔ ka zafara kẽem wa. Donc fo sãn tɩ pʋʋs 12 heures 40 yaa zafara zug la fo n be wa, tɩ tõnd me ka rẽenem lɛɛra yaa wa wakar kãngã ka leb n pʋʋsda wa 12 heures 15, 12 heures 20 rãmb wa tõnd zamaanã ka wa, tɩ fãa yaa digd n baood rẽenem lɛɛra yel-sõmda wa. Nebã sãn wa yaoolb n kẽng 12 heures 30, 14 heures pa yetɩ b sãn pʋʋsɛ ka maneg wa pa ree wa, la rĩnga yel-sõmda taa fo sẽn na n pʋʋs rẽenemã bɩ yaa rẽenemã yel-sõmda nebã sẽn data. Donc sã n mikame tɩ yaa boto bɩ d bãnge tɩ fo tõe n gãnga misr n kẽng misr n tʋg n kɩse, sã n mikame tɩ misr-kãngã kɩta wakata pĩnda tɩ yõ yoon wakata fo tõe n yãgame n tʋg n kɩsa gɩdgr ka be inchallah. Neb nins sẽn zãngdba zãngdame ka ye wa illa bãng tɩ pʋʋsga ayo a manegame. Wallahu taala alam. حي على الفلاح.